Oke. Sekarang akan selesai padang. Apa mau ketapi dulu tu. Saya pasadiakin noko melo dolo lah. Ini kutuk ya. Ada takki pannoko melo ki paui om ya. Ini yang dibagi-bagi lebih 100. Iya. Lebih 100. Kurang lebih 100 dibagi-bagi. Kalau tendi. Oke apa? Siara kayu tu so. Da'dua nenteng kumi la dibagi apa le? Melo to na ditungga iya. Da'dua riki masa. Tadi saya kami dah saba', buda enda-endana saba', buda kita dah to. Tena na, udah sengkemi ki to kila mangampo ki sau. Oh, nalami kan demi sama tu dak kamu tu. Sedangkan di patona padangi, wai, sangat na padi kena pana. Kalau para dilarang memancing nah. Oh, tu dak toyo lah. Halang tu. Iya, kita dulu lagi, Kak. Minum kopi ya? Oh, gampang kopi. Banyak di belakang. Apa mekanik duku' bai te. Mekanik bai to. Woi, na maceni mada ilalan na. Madoni kan penampi. Dulu na ko baki angka maceni. Sandal ke to kawin damai. Ta siapa? Tona anu, pali ali tu era. Pendek, massali padang. Hah? Massali padang, le. Melantai tanah.